Cewek tu. Jan cek lu. Dek, dek. Boleh kenalan tak? Ha, iyo. Namonyo siapo? Ana. Boleh minta nomor WA-nyo tak? Boleh, boleh. 08 22 50 72 6998. Oke, makasih, Dek. Ya, sama-sama. Eh, bosan den. Cak den nelpon cewek tadi nak. Halo, Dek. Ha, halo. Bilo awak bisa pai main tu, Dek? Oh, iyo, iyo. Kini bisa juo. Oh, iyo, iyo, iyo. OTW yo. Halo, Dek. Iyo, Bang. Lah lamo sampai? Lumayan. Ndak baa duduak, Dek? Ndak baa. Manga dak bawa kawan? Ndak tahu, ndak ado kawan sih. Oh iyo, ndak ado kawan. Cewek biaso banyak kawan. Ndak kawan samo kawan. Yo, nak. Iyo. Main lah. Ndak ah. Hah? Ndak tu. Cowok, cowok, cowok yo. Ndak ado punyo cowok doh. Nah. Iyo, Malaysia. Abang dari mana? Dari biaso aja. Mana? Ndak berang ceweknyo? Ndak ado cewek doh. Yakin? Iyo. Sia nelpon, Bang? Ndak ado, kawan biaso. Di mana kawan? Iyo. Manga nyo nelpon? Ndak tahu dah. Suruah ka manga. Angkek lah, lagi perlu. Halo. Ah, iyo, iyo. Den ka pai kini ko. Bang duluan yo, Dek. Ado paralu yo. Iyo, bana. Yo. Yo, Dek. Apo, Pak? Badingin, kan? Sehat lah. Halo, sayang. Halo. Di ma kini, sayang? Jadi wak sobok, Yang? Yo, tampek itulah wak soboknyo. Wih, sayang-sayang bana lo. Jadi. Cincok lah danga tu tu. Yo, Bang, pek kawan ta. Di mana situ? Ah, iyo, iyolah, sayang. Wis tu deh. Wak, sayang, sayang, jijok danga tu. Di muko kawan basayang sayang. Baa caro urang rumah basayang tu, basayang lah dek. Yo. Lah, awak dulu deh. Mari masa depan tak deh. Tino gancang. Tino gancang. Eh, di ma, Bro? Ndak ado, dari tampek biaso. Ayo, makan. Ka ma, Bro? Ado ngurus masa depan, Bang. Yo, elok-elok yo. Jadi. Tu, kawan. Dari ma? Dari ma? Dari makan tadi. Wah, iyo, padek dah mangicuah kami, yo. Mangicuah, Kak. Ado makan. Mangicuah lah. Ado makan tadi. Wih, sakik deh namanya jo batu. Eh, makan den tadi. Don pai ang. Makan jo cewek. Don pai ang. Oh, ang. Ka ma nyo, Bang? Nampak nanti. Ado nampak nyo, nyo. Nampak. Oh iyo, den lupo. Mak den imbau baliak deh. Ni ado yang suruah. Baliak yo. Baliak lah. Baliak, baliak. Malah. Oi. Oi. Siko rumah tu ah. Oh, dah. Lah, awak lah cari tu. Tiga aja. Mabuk. Hai, sayang. Iyo, sayang. Dari mano, sayang, lamo bana? Di bawah ado macet. Dari mano, sayang? Lamo nunggu. Lah lamo dari tadi nunggu. Yo, minta maaf lah, yo. Bang ado sesuatu untuak sayang. Apo tu? Ih, sesuatu, sayang. Jadi, awak jalan? Jadi, ka ma awak jalan? Oh, iyo, nyari makan lah. Ka Pasar Tarompa, selesai, yo. Jadi. Sampai tak, tak? lah, jak main. Siko. Eh, siko lah, eh. Eh, siko lah, eh. Ndak siko. Tu mantap kenal tu. Lek, lek lu. Ama, ama? Hah? Ama dulu. Ndak, ama ka ladang. Apa? Apa cari duit? Ndak surang? Surang, surang, surang. Aku kan cidong ya. Om, aku ada tahu. Ndak, om, om ndak nio, ya ndak. Abah selalu nyaga abah. Ya, baby, bantuak lai. Iya, mani, Kak. Iyolah, urang dak mani, urang rancak juo. Iyo, mano? Iya. Siap, bro. Cewek, Bang? Cewek, Bang? Yo. Nyo ngecek dak ado punyo cewek deh, Bang. Dak ado, dak. Dak ado, dak. Yo tasia, dak kenal, dak. Dak ado. Ngecek dak kenal aja. Nyo tadi ado sobok je nyo, ado minta WA nyo. Iyolah. Dak ado lah. Nah, tolong jujur. Iyo lah. Iyo, aku betul cek tu. Jadi sampai siko lah. Aden lah baharok jo kau, tapi kau takah iko je lah. Sekian. Tolong jujur ya, Bang. Apo maksud paja tadi? Ndak tahu, anak ndak pernah sobok. Nyo tu hanyo nak menghancurkan hubungan diri. Alah, abang lah bosan dengan itu. Kecewa banyak. Bodo amat.